Hakotorni bagwi freedom movement khlaimani jorao Bande Mataram rwchapmung rwchapjakmano moito khlaiwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. Phaisalo Bande Mataram rwchapmungni 150 bisi pungmani salno twiwi Secretariat o luajijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Ni bechebo Bharat Matani mangkayao khumputhuk yapharwi tongo. Tinini pandani narwai ni tangphang okra borom gwnang bwchang Pradip Kumar Chakraborty sir no ni tangphang okra rok tabuk Bharat Matani mangkayao khumputhuk yapharwi tongo. Bande Mataram rwchapmung 150 bisi pungmani salno twiwi Rajakhor Agulini Secretariat o khlaijakha haste beremni kotor panda. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Puila uno Bharat Matani mangphlio khum bogwi chengjakha salni panda. Asalo 150 rwchap kwrwngrok Bande Mataram rwchapmung rwchaplaikha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, 2025 bisini 1st October salmari hakotorni montri sobhao gosimung naharjakha National Song Bande Mataram rwchapmung 150 pungmani sal palaijaknani bagwi. Hakotorni bagwi freedom movement khlaimani jorao Bande Mataram rwchapmung kaisa importance role play khlaikha. A rwchapjakmano muito khlaiwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. 1950 bisini 24 January o Independent hakotorni President Doctor Rajendra Prasad Bande Mataram rwchapmungno National Song rwchapmung hwnwi saklaimung rwmani. A rwchapmungni 150 bisi pungmani salno twiwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. A tang bwtang 2025 bisini 7 November ni simi 2026 bisini 7 November salmari jora khlaijaknai. একটু আগে আমরা স্ক্রিনে বন্দে মাতরম সম্পর্কে আমরা অনেক কিছুই জানলাম। গত 1 অক্টোবর 2025 আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রিসভায় এই ন্যাশনাল সং বন্দে মাতরমের 150তম যে বর্ষপূর্তি, সেটাকে উদযাপনের জন্য সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়। দেশের আন্দোলনে এই রাষ্ট্রীয় গানটির গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকাকে স্মরণ করে দেশ জুড়ে এর 150 বছর পালনের সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়। আনন্দমঠ বঙ্কিমচন্দ্রের এক বিখ্যাত উপন্যাস, আমরা সবাই জানি, যেটি ধারাবাহিকভাবে প্রকাশিত হয়। 1875 সালের 7ই নভেম্বর অক্ষয় নবমীতে বঙ্কিমচন্দ্র চট্টোপাধ্যায় এই বন্দে মাতরম যে রচনা, সেটা উনি করেন। 1896 সালে কলকাতার গুরুদেব রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর ভারতের জাতীয় কংগ্রেসের যে কলকাতা অধিবেশন, সেই অধিবেশনে উনি এই রাষ্ট্রীয় গানটি গেয়ে শোনান। পরবর্তী সময়ে বন্দে মাতরমের যে প্রথম যে দুটি স্তবক জাতীয় কংগ্রেসের বৈঠকে নিয়মিত গাওয়া হতো। ধীরে ধীরে এই রাষ্ট্রীয় গানের জনপ্রিয়তা বাড়তে থাকে এবং স্বাধীনতা সংগ্রামের কাছে মুক্তির যে মন্ত্র হিসাবে পরিগণিত হয়। 1905 সালে বঙ্গভঙ্গের সময়কালে বন্দে মাতরম রাষ্ট্রীয় সঙ্গীত হিসাবে গাওয়া হয় এবং এই সময়ে রাষ্ট্রীয় গানটি বঙ্গভঙ্গের বিরুদ্ধে একটি গুরুত্বপূর্ণ যে ভূমিকা গ্রহণ করে। 1907 সালে Madam Bhikaji Cama, who was one of the prominent figures in the Indian independence, যিনি প্রথম ভারতের বাইরে, যেখানে International Socialist Conference at Stuttgart, Germany, এই যে ত্রিবর্ণ রঞ্জিত পতাকা উত্তোলন করেন এবং সেখানে এই পতাকায় বন্দে মাতরম শব্দটি লেখা ছিল। আজাদ হিন্দ সরকারের ঘোষণাপত্রের সময়ও বন্দে মাতরম রাষ্ট্রীয় গানটি গাওয়া হয়েছিল। 1950 সালের 24শে জানুয়ারি স্বাধীন ভারতের তৎকালীন যিনি প্রথম আমাদের রাষ্ট্রপতি ডক্টর রাজেন্দ্র প্রসাদ, গণপরিষদ, একটু আগে আমরা এখানে স্ক্রিনেও আমরা দেখতে পেয়েছি, একটি বিবৃতি দিয়েছিলেন। তিনি বলেছিলেন, স্বাধীনতা সংগ্রামে বন্দে মাতরমের যে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা, তার পরিপ্রেক্ষিতে রাষ্ট্রীয় সঙ্গীত বন্দে মাতরম, জাতীয় সঙ্গীত জনগণমন এর সমান মর্যাদা পাবে এবং সমানভাবে সম্মানিত হবে। ব্রিটিশ শাসনকালে বঙ্গভঙ্গের প্রতিবাদে জাতীয়তাবোধ সৃষ্টি, একতা এবং শাসকের বিরুদ্ধে দেশ জুড়ে যে জনগণের প্রতিবাদ, এই বন্দে মাতরমের মাধ্যমে উচ্চারিত হয়। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha Chief Secretary J K Sinha, Information and Culture Department ni Secretary P K Chakraborty no khobwi, dalbidal department ni Secretary no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.